Komisi 3 DPRD Banjarmasin mengevaluasi LKPJ 2021 bersama Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin. Dalam rapat, anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin sangat mengapresiasi kinerja Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin yang secara terus-menerus menggalakkan wan mensosialisasikan KB. Komisi 3 DPRD Banjarmasin mengevaluasi LKPJ 2021 bersama Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 6 April 2022. Dalam rapat tersebut, anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Saripah Sakinah sangat mengapresiasi kinerja Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin yang secara terus-menerus menggalakkan wan mensosialisasikan KB. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun mempertanyakan capaian keluarga berencana setelah seringnya warga diberikan sosialisasi. Misi bubuhan pian ini mulai dulu luar biasa, Bulan. Meningkatkan derajat kesehatan dan pendidikan masyarakat untuk meningkatkan kualitas sumber daya manusia. Seperti yang dikatakan Bu Betty tadi, ini tidak berbentuk penyuluhannya, pekerjaannya, tapi nyata ada hasil di masyarakat. Alhamdulillah, Bulan, apresiasi luar biasa bubuhan pian. Mudahan sehat sebarataan. Amin. Karena ulun awam tadi di bidang KB lah, kalau bidang mana capaiannya, Bu, di Kota Banjarmasin sampai tahun ini kira-kira sampai berapa persen? Sekretaris DPP KBPM Banjarmasin Rosmarini Ispianti wayah ditakuni Prima TV memadahkan, setiap SKPD tentunya mempunyai capaian kinerja, di antaranya nang menjadi indikator adalah laju pertumbuhan penduduk, indeks pembangunan keluarga, lembaga kemasyarakatan nang aktif wan persentasi KB metode kontrasepsi jangka panjang. Terkait dengan pencapaian KB, ujar Rosmarini Ispianti, untuk laju pertumbuhan penduduk di tahun 2022 ini cukup bagus, berada di angka 0,01 persen dari nang ditargetkan 2 persen. Sedangkan KB metode kontrasepsi jangka panjang mengalami penurunan dikarenakan adanya pandemi COVID nang mengakibatkan pelayanan puskesmas pada warga dibatasi. Karena kendala-kendala, karena teman-teman di puskesmas itu mereka kan terfokus pada penanganan COVID-19 dan vaksinasi. Sementara untuk pelayanan tersebut kan kami juga harus bekerja sama dengan Dinas Kesehatan dan Puskesmas. Akan tetapi, untuk mobil, dengan mobil pelayanan umum, pelayanan tetap dilaksanakan. Jadi agak turun sedikit lah dari target yang kami harapkan. Untuk kalau lembaga kemasyarakatan, alhamdulillah dari lembaga kemasyarakatan yang ada di Banjarmasin kayak Posyandu, PKK dan lain sebagainya, walaupun ada pandemi masih bisa berjalan, walaupun caranya 1 tahun setengah kemarin kan kayak Posyandu dia kunjungan rumah. Nah, alhamdulillah sejak bulan November tahun lalu sudah kembali normal, bisa berjalan pelayanan seperti biasa itu. Kalau KB lelaki, Bang, Bu, di Banjarmasin? Untuk KB pria itu memang belum bisa maksimal, akan tapi kami terus berusaha karena bapak-bapak ini kan agak sedikit, kalau be-KB ini kalau kayak ibunya aja. Nah. Rosmarini Ispianti menambahkan, walaupun posisi anggarannya terbatas, namun sosialisasi pada warga agar kontinu ber-KB akan terus dilakukan.